So as you can see, this is transistor biasing DC load line. Whenever transistor is biased means what? Transistor is biased means what? That the application of voltage to the transistor. We have seen the biasing of transistor. Generally, voltages are applied like this. Correct? After application of voltage, transistor is biased. Okay, so this is biasing. Biasing means application of the voltage. Now, why transistor to be biased? Like its Q point should be at the center. This is very important thing. So I'll draw another diagrams. Suppose this is your DC load line. This is your DC load line. If Q point is here, then transistor is biased in cutoff region. As you can see, this is a cutoff region. Then what will happen? As transistor here is in cutoff region, transistor is off. Current does not flow to the transistor. When on this DC load line, if Q point is over here, म्हणजे ट्रान्झिस्टरला असं व्होल्टेज दिलं की Q point इथे असेल, means in saturation region here, correct? So in this case, transistor is on switch, large current flow through transistor. So it is like a on switch. जसं आपण बटन प्रेस केल्यानंतर लाईट फॅन मधून करंट फ्लो होतो, similarly that. So this is cutoff region. This is first case. This is second case. Now in third case, suppose this is your DC load line. Now this third case is very important. When transistor is to be used as an amplifier, the transistor's Q point means biasing point or operating point, must be at the center of DC load line. Then and then transistor acts as an amplifier. Amplifier म्हणजे काय की ट्रान्झिस्टर इनपुटला वाढवून आउटपुट मध्ये प्रोड्यूस करतो. It adds strength to the material or to the input and it produces it at the output side. So that is your transistor as an amplifier. Then from this A point to B point, कुठे पण ट्रान्झिस्टरचा क्यू पॉइंट असला तरी ट्रान्झिस्टर ऍज अ एम्प्लिफायर वर्क करतो. मग क्यू पॉइंट इथे असला तरी पण ट्रान्झिस्टर ऍज अ एम्प्लिफायर वर्क करेल. क्यू पॉइंट इथे असला ट्रान्झिस्टर तरी ऍज अ एम्प्लिफायर वर्क करेल. इथे असला तरी ऍज अ एम्प्लिफायर वर्क करेल. देन व्हाय इट इज नेसेसरी टू बायस ट्रान्झिस्टर ऍट द सेंटर ऑफ दिस डीसी लोड लाईन? क्यू पॉइंट हा सेंटरलाच इथे का पाहिजे? दिस इज इम्पॉर्टंट क्वेश्चन. व्हाय द ट्रान्झिस्टर्स क्यू पॉइंट मीन्स ऑपरेटिंग पॉइंट should be at the center of the DC load line. The major reason is, suppose we'll consider one condition, the fourth condition. If transistor's Q point is here, means not in cutoff region, not in saturation region, or not at the center, then how the transistor will behave? So the behavior of transistor is like this. See, here we are applying the input, correct? Then what happens? See, we are drawing the perpendicular lines. These are the perpendicular lines. Then across collector, this will be the output. Okay, and this will be see, I am zooming in
so that you can see it clearly. So I can see this is the X line, X axis. So transistor cannot operate below this X line. So the output of transistor in this case now becomes like this. Means this portion of your input waveform is not present in the output. Means your input is sine wave, but your output is not a complete sine wave. Some part of input is not produced at the output. If this is your input and if this is your output, then some part of negative half cycle is not produced at the output side. So this is the fourth condition. Some part of the input is not produced at the output side. So you can say that output is distorted. There is some problem in the output. So output is not faithful. विश्वास ठेवण्यासारखा आउटपुट नाहीये. म्हणजेच काय, हे बघा, एम्प्लिफायर काय काम करतो, इनपुटला आउटपुटला प्रोड्यूस करतो काहीतरी गेन प्रोड्यूस करून, म्हणजे काहीतरी त्याच्यात स्ट्रेंथ ऍड करतो. एक 1 वोल्ट असेल तर त्याला 20 वोल्ट मध्ये कन्वर्ट करतो. बट द मोस्ट बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ सर्किट इज दॅट द शेप ऑफ द वेव शुड नॉट चेंज. Shape of the wave should not change. The output wave should be same as it was in the input. But if you see that if Q point is near to x-axis, not on x-axis, see, like your first condition, your Q point is not on x-axis, but it is near to x-axis. This Q point is near to x-axis. Because of that, the input which is below this x-axis is not produced at the output side. So your shape of the input is somewhat like this. Like this. So this negative part is clipped. Clipped means it is not produced at the output side. Similar thing happen here. If the Q point is over here, near to y-axis, then what will happen? In this output, the positive half cycle part will be clipped off. तो कट होणार आहे. Okay, so if Q point is here near to y-axis, then your output will be like this. Means this positive part will be clipped off. Getting? Means your output is not the same as your input. So you can say that working of circuit is not proper. Hence, whenever Q point is biased at the center, then what will happen? The output will be faithful output like this. Like this. Means the portion of input will not be cutted like this. Okay. So for reproducing the input to the output faithfully without distorting its wave, we have to bias transistor at the center of the DC load line. I hope it is clear. Tell me whether in doubt here. Why should we bias transistor at the center of DC load line? Why transistor to bias at the center of DC load line? Are you getting it? Reply me. Reply kara. Am I audible? Yes, sir. Are you getting it? What I told you? Yes, sir. Or should I explain it again? Your physical attendance is not required. Your mental attendance is required. Most important thing. What I told you, this is very important topic as per exams point of view. You have to remember that.
when transistor is biased on x-axis, means Q point is on x-axis, then transistor is in cutoff region. Transistor is in cutoff region. If transistor Q point is in this region, means near to y-axis, transistor is in saturation region, means transistor acts as a open on switch. Here transistor is off switch. And when from A to B, when transistor is biased, means Q point is between A to B, then transistor is in active region. कुठेही असला तरी पण आउटपुट हे प्रॉपर मिळावं, फेथफुल मिळावं, इनपुटचा शेप चेंज होऊ नये. That's why transistor's Q point should be at the center of DC load line. Transistor's Q point should be at center of DC load line. So I hope it is clear. Now we'll move on to the another part. Now we have studied that transistor must be biased at the center of DC load line. Okay. But whenever transistor is biased, you have biased transistor Q point at the center. But when you apply voltage, as the transistor's working is going on, because of some parameters, after some time, म्हणजे तुम्ही प्रॉपर व्होल्टेज अप्लाय केलं, ट्रान्झिस्टरचा क्यू पॉइंट सेंटरला आहे. तुम्ही व्होल्टेज अप्लाय केल्यानंतर पण ट्रान्झिस्टरचा सेंटर पॉइंट किंवा क्यू पॉइंट सेंटरला आहे, तरी पण काही वेळाने बिकॉज ऑफ सर्टन पॅरामीटर्स द ट्रान्झिस्टर्स क्यू पॉइंट शिफ्ट्स ऑटोमॅटिकली टुवर्ड्स वाय ऍक्सिस और टुवर्ड्स एक्स ऍक्सिस. बघा मी सांगितलं काय, ट्रान्झिस्टरचा क्यू पॉइंट हा तुम्ही सेंटरला जरी अरेंज केला, व्होल्टेज अप्लाय केला, तरी पण ट्रान्झिस्टर वर्क करत असताना काही पॅरामीटर्स असे की त्या पॅरामीटर्समुळे ट्रान्झिस्टरचा क्यू पॉइंट हा टुवर्ड्स एक्स ऍक्सिस किंवा टुवर्ड्स वाय ऍक्सिस हा शिफ्ट होतो, ज्याच्यामुळे आउटपुट हे चेंज होऊ शकतं. सो व्हॉट आर दॅट पॉइंट्स, व्हॉट आर दॅट पॅरामीटर्स, विल डिस्कस इट. So there are certain parameters which makes Q point unstable, not unstable, unstable. So that parameters are, first parameter is VBE. First parameter is VBE. So how VBE changes that Q point? See, VBE means base to emitter voltage. So if the temperature of transistor changes, then VBE also changes. VBE also changes. जर ट्रान्झिस्टरचं टेम्परेचर चेंज झालं तर VBE चेंज होतो. कसा चेंज होतो? इफ टेम्परेचर ऑफ ट्रान्झिस्टर increases, the voltage VBE decreases. So when VBE decreases, the base current will increase. So when base current increases, the IC current also increases. IC current का वाढतो? कारण की आपल्याला माहिती आहे B equal to IC upon IB. मग IB वाढला तर IC तुमचा इन्क्रीज होणार आहे. So with change in VBE, the output current changes. मग आउटपुट करंट वाढला की क्यू पॉइंट हा वाय ऍक्सिस कडे शिफ्ट होईल. म्हणजेच पोझिशन चेंज होते आणि ट्रान्झिस्टर हा स्टेबल आउटपुट तो डिस्टॉर्टेड देऊ शकतो. ओके. देन सेकंड पॉइंट इज द बीटा. Beta is what? Your current gain. Beta is your current gain, where beta is IC upon IB. IC upon IB. So beta is your IC upon IB.
सो अगेन दिस बीटा इज टेम्परेचर डिपेंडंट. बीटा म्हणजे काय? करंट गेन. कसला करंट गेन? सी कॉन्फिगरेशनचा करंट गेन. आपल्याकडे 3 कॉन्फिगरेशन आहे. ट्रान्झिस्टर 3 वेने बायस करू शकतो आपण. कॉमन बेस, कॉमन एमिटर, कॉमन कलेक्टर. तर कॉमन एमिटर मध्ये जो करंट गेन आहे, करंट गेन म्हणजे आउटपुट करंट अपॉन इनपुट करंट. सो दिस करंट गेन इज गिवन बाय बीटा. ओके, सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट when beta changes means beta is temperature dependent. लक्षात घ्या, बीटा हा टेम्परेचर डिपेंडंट आहे. सो इफ बीटा इन्क्रीजेस, बीटा जर वाढला तर सेम आयबी ची व्हॅल्यू चेंज जरी झाली नाही तरी पण आयसी ची व्हॅल्यू इन्क्रीज होते. करेक्ट, कारण की आयसी विल बी बीटा इंटू आयबी. आयबी जरी कॉन्स्टंट राहिला, टेम्परेचर वाढलं तर बीटा वाढेल, बीटा वाढल्यामुळे आयसी वाढतो. त्याच्यामुळे आयसी वाढला तरी पण तुमचा क्यू पॉइंट हा वाय डायरेक्शनला शिफ्ट होईल. किंवा बीटा कमी झाला, टेम्परेचर कमी झाल्यावर, तर तुमचा जो बीटा, तुमचा जो आयसी आहे तो डिक्रीज होईल. आयसी ची व्हॅल्यू डिक्रीज होईल. आयसी मीन्स कलेक्टर करंट. कलेक्टर करंट विल डिक्रीज. Hence, transistor's Q point will shift towards your x-axis. Okay, and the third point or the third parameter due to which this transistor's Q point shifts, that is reverse saturation current, and it is given by ICBO. ICBO means your base current. Your actually it is collector current when base is open. Your collector current when base is open. See, collector current when base is open. That is the meaning of ICBO. IC, collector current when base is open. This is the meaning of ICBO. Okay, so these are the 3 parameters which makes Q point unstable. Okay, hence we have to make transistor stable by some means. So that means are we have to use some circuits, because of what the transistor becomes stable. So for making this transistor or the Q point stable, the techniques that we are using, that techniques are called as stabilization techniques. Stabilization techniques. Okay, so there are total 5 stabilization techniques. So we'll list out that. Stabilization techniques. So that stabilization techniques are fixed, biased circuit. This is the first technique. Then second technique is voltage divider bias circuit. Then third technique is base bias with emitter feedback. Fourth is base bias with collector feedback. Sorry, third is double. And fifth is only emitter bias. So these are the 5 circuits which makes transistor's Q point stable. म्हणजे टेम्परेचर चेंज झाला, व्हीबी व्होल्टेज चेंज झालं, बीटा चेंज झालं, रिव्हर्स सॅच्युरेशन करंट जरी चेंज झाला तरी पण क्यू पॉइंट हा शिफ्ट होत नाही. तर ते का होत नाही? कारण की आपण ट्रान्झिस्टर या सर्किट्स मध्ये प्लेस करतो. तर हे जे टेक्निक्स आहे या टेक्निक्सला स्टॅबिलायझेशन टेक्निक म्हणतात, कारण की ते क्यू पॉइंटला स्टेबल करतात. ओके, सो दीज आर दी 5 stabilization techniques. Okay,
that we are using to make transistors Q point stable. Out of that, in your syllabus, you have only these two circuits. So you have to study it carefully. Now, first circuit that we are studying is your fixed bias circuit. So what is fixed bias circuit? I'll zoom in. So as you can see, this is your transistor. This is your transistor. So this transistor, here you apply input, here you take the output, like this. So you can say this emitter terminal is common to input as well as in the output. So this is common emitter configuration. Simple way you can say that, common emitter configuration. So here you apply input, here you apply output. Okay, so as you can see, this circuit is fixed bias. Why it is called as fixed bias? If you remember the circuit of C configuration, the C configuration circuit was like this. If you still remember it carefully, you can see this is your common emitter configuration, C configuration, correct? What modification they have done? बघा, आपण पॅरामीटर्स कुठले कुठले बघितले? VB जो आहे तो तुमचा चेंज करतो Q पॉइंटला, किंवा हा IC जो आहे तो IC पण चेंज करतो Q पॉइंटला. म्हणजेच आपल्याला VB ला आणि IC ला स्टेबल करायचंय. मग ते स्टेबल कसं करणार बघा. वी हॅव रिमूव्ड सर्किट, कसं लक्षात ठेवायचं ते सांगतो तुम्हाला. वी हॅव रिमूव्ड दिस व्होल्टेज, करेक्ट? सो वी हॅव केप्ट ओनली द सिंगल व्होल्टेज, सिंगल बॅटरी. नाउ दिस transistors input terminal must also be the voltage must be given to this input terminal also. So what we have done, we have connected this terminal to this point also. So this positive is connected to collector also and to the base also. But we know that this voltage is relatively less than this voltage. So for that purpose, what we have done, we have connected one resistor over here with the less value. आपल्याला voltage कमी पाहिजे, so this value of RB. Why it is called as RB? Because it is connected to base terminal. And we want collector at higher voltage. We want collector at higher voltage. So what we have done, we have connected one more resistor over here with large value, and that resistance is RC. Okay, so you can see it clearly that we have removed this second voltage also, and we have connected here the battery terminal like VCC and ground like this. So similarly, we have converted the C configuration into this fixed bias. कसं कन्वर्ट केलं मी तुम्हाला ते सांगितलं. मला फिक्स बायस का म्हणतात? The reason is that this same VCC is applied to collector and as well as base. का अप्लाय केलं? बायसिंग करण्यासाठी. म्हणजे सी कॉन्फिगरेशन मध्ये आपण जे मेन इथलं प्रिव्हियस सर्किट होतं, जिथे दोन व्होल्टेजेस होते, दोन बॅटरीज होत्या, पण इथे एकच बॅटरी दोन्ही टर्मिनल्सला कंट्रोल करण्यासाठी यूज करतोय. म्हणजे हे सिंगल VCC चेंज केलं तर दोन्ही टर्मिनलचं व्होल्टेज चेंज होणार आहे. म्हणजे दोघांमधलं जे प्रोपोर्शन आहे ते फिक्स राहणार आहे. व्होल्टेज प्रोपोर्शन हे फिक्स राहील, म्हणून त्याला फिक्स बायस म्हणतात. म्हणून त्याला
फिक्स्ड बायस असं म्हणतात. इज इट क्लिअर? इज इट क्लिअर? Have you understood that how we have converted our C configuration into the fixed bias circuit? दोन व्होल्टेज बॅटरीज होत्या, एक बॅटरी काढून टाकली व्हीबी टर्मिनल्सची आणि दुसरा टर्मिनल थ्रू रेजिस्टर व्हीबी ला कनेक्ट केला, बेस टर्मिनलला कनेक्ट केला. So in this way we have designed the fixed bias circuit. So what will happen? बघा आता काय होईल की व्हीबी व्होल्टेज चेंज झालं, त्यामुळे जरी आयसी चेंज झाला पण हे व्हीसीसी व्होल्टेज फिक्स असल्यामुळे जर व्हीबी चेंज झाला तर ऑटोमॅटिकली व्हीसीई पण चेंज होईल. म्हणजे आयबी आणि आयसीच्या व्हॅल्यूज प्रोपोर्शनेट राहतील. आयबी आणि आयसी ची व्हॅल्यू काय राहील? प्रोपोर्शनेट. So because of that, Q point will not shift. Q point will not shift. But there are some disadvantages. बघा हे सर्किट सिंपल आहे. याचे ऍडव्हान्टेजेस काय आहे की हे सर्किट सिंपल आहे, खूप कमी कंपोनेंट्स मध्ये हे सर्किट तयार होतं आणि क्यू पॉइंटची सेट करण्याची फ्लेक्झिबिलिटी पण याची जास्त आहे. पण डिसएडव्हान्टेज काय आहे की थर्मल स्टॅबिलिटी खूप पुअर आहे. थर्मल स्टॅबिलिटी इज व्हेरी पुअर. व्हॉट इज दिस थर्मल स्टॅबिलिटी? जर थर्मल स्टॅबिलिटीने जर बीटा व्हॅल्यू चेंज झाली, बघा थर्मल स्टॅबिलिटीने म्हणजे टेम्परेचर चेंज झालं का बीटा चेंज होतो, मग बीटा चेंज झाला तर क्यू पॉइंट मात्र याचा शिफ्ट होतो. म्हणजे हा व्हीबीच्या केसमध्ये स्टॅबिलिटी देईल पण बीटाच्या केसमध्ये स्टॅबिलिटी देत नाही. हा याचा डिसएडव्हान्टेज आहे. थस वी हॅव शिफ्टेड टू द voltage divider bias configuration. See this voltage divider bias configuration. Now see, again I'll redraw the circuit. This is our VCC, RB, this is your RC, this is your RB. Now what is this? This circuit is your fixed bias circuit. This is your fixed bias circuit. To the same circuit, what we have done, now we have to create the temperature stability also. Voltage stability मुळे Q point तर स्टेबल झाला, पण आपल्याला काय करायचंय? टेम्परेचर स्टॅबिलिटी पण मिळवायची. So what we have done, we have added 2 more resistors to this circuit. Willingly I am using this red color so that you can notify the changes in the previous circuit. So we have added just 2 resistors, and that 2 resistors are the RE. And here at the input side, the name is changed from RB to R1 and R2. So as you can see, the resistance range, this RE is 1K, then RC will be 2K, means RC is double than RE. See, you don't have to change the ratio or proportionality of these resistors. Then and then transistor will be biased at the center. RE पेक्षा RC double ने आहे. RC and R1 almost there is a difference of 9 to 10 times. So if RE is 2K, then this R1 will be almost 9 to 10 times of RC. And from R1, R2 is almost 3 to 4 times. So when you use this type of resistor network, then and then you can make your transistor's Q point at the center of this load line. So here we give the input and here we take the output. So this is output terminal and this is your input terminal. So this is voltage divider bias. Why it is called as voltage divider bias? Because this VCC
is given to your collector. This is your collector, this is your base, this is your emitter. VCC is given to collector, base, emitter, and still this VCC using this register network, या रेजिस्टर नेटवर्क मुळे हा जो VCC आहे तो डिवाइड होऊन पुढे जातो, डिवाइड होऊन. That's why it is called as voltage divider network. Okay, so this is voltage divider bias. It is fixed bias because voltage is fixed. Voltage is fixed for base as well as collector. If collector voltage changes, then again base voltage also changes automatically. But here what will happen? If collector voltage is changed, if you change this R2 or R1 value, the base voltage can be different than collector voltage. So base voltage depends upon the ratio of this R1, R2. You must have studied this in physics, that voltage divider network. Jar suppose दोन resistor असे घेतले, if you apply input here and if you take output over here, then the input and output ratio depends upon the value of these two resistors. This is called as voltage divider network. This is important thing, you have to study it. So this is your voltage divider bias network, and from fixed circuit, बघा C configuration तुम्हाला लक्षात ठेवायचंय, त्याच्यावरून तुम्हाला फिक्स्ड बायस सर्किट लक्षात राहील, बरोबर. आणि त्या फिक्स्ड बायस सर्किटला दोन रेजिस्टर जर कनेक्ट केले तर तुमचं काय तयार होतंय, व्होल्टेज डिवायडर बायस. आता व्होल्टेज डिवायडर बायस कसं कंट्रोल करतं, इफ बाय सम मीन्स हा आयसी करंट जर चेंज झाला, इथला आयसी करंट जर इन्क्रीज झाला, आयसी करंट इन्क्रीज झाल्यामुळे काय होतं, हा आयई पण वाढणार, कारण की आपल्याला आई ची इक्वेशन माहिती आहे, आई इज इक्वल टू आयबी प्लस आयसी. सो इफ आई इन्क्रीजेस, ह्या आरई च्या अक्रॉसचं व्होल्टेज इन्क्रीज होईल, पण व्हीबी तर कॉन्स्टंट आहे. सो ऑब्विसली व्हीबी इज कॉन्स्टंट, सो व्हीबीई डिक्रीजेस. व्हीबी कॉन्स्टंट आहे तर व्हीबी काय होईल, डिक्रीज. सो व्हीबी डिक्रीजेस, हेन्स आयबी ऑल्सो डिक्रीजेस. When IB decreases, IC decreases automatically. म्हणजे जो IC सुरुवातीला वाढला होता तो ऑटोमॅटिकली कंपेन्सेट झाला, ऑटोमॅटिकली कंपेन्सेट झाला. कसं, परत एकदा सांगतो. When IC increases, IE increases. IE increases, hence VE increases. VE increase झाल्यामुळे VBE डिक्रीज झाला, VBE डिक्रीज झाला. VBE डिक्रीज झाल्यामुळे IB ची व्हॅल्यू पण काय झाली, डिक्रीज. आयबी डिक्रीज झाल्यामुळे ऑटोमॅटिकली आयसी पण डिक्रीज झाला. मीन्स इट इज सेल्फ रेग्युलेटिंग, सेल्फ रेग्युलेटिंग आहे हा. सो दिस इज द वर्किंग ऑफ व्होल्टेज डिवायडर बायस सर्किट.